Үлэ, дьол, албан аат. Россияҕа үлэ сыла биллэриллибитинэн нэһилиэкпит үлэһит дьоннорун ахтан, санаан ылыаххайыҥ. Бүгүн куйаар ситимин нөҥүө эһиэхэ ыалдьыппытын билиһиннэрэбит Хатыҥ Арыы нэһилиэгин олохтооҕо Оксана Ивановна Лебедева Саха Республикатыгар доруобуйа харыстабылын туйгуна. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Оксана Ивановна бу ийэлээх аҕам Априля Николаевна, Иван Дмитриевич бу хоһуун үлэһит дьоннор. Чэ бу чугас дьонун туһунан сырдат эрэ. Биһиги тапталлаах ийэбит, эбээбит, хос эбээбит Алексеева Апрель Николаевна Девичьяйынан Горохова Бороҕон нэһилиэгин Булун улууһун Бороҕон нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Кини оҕо кыра эрдэҕиттэн тулаайах хаалан туох олох очурдарын, ыарахан олоҕу билбит буолан, хайаатар да үөрэхтээх киһи буолуохтаахпын диэн бэйэтигэр былаан ылынан 1956 сыллаахха фельдшерскэй-акушерскай училищены ситиһиилээхтик бүтэрэн Булун улууһун Күһүр нэһилиэгэр ананар заведующайынан ананар. Онтон икки сыл курдук үлэлээн баран Дьокуускайга үрдүк үөрэҕи туттарсаары айанныыр. Онно өрүһүнэн айаннаан балтараа ый курдук айаннааннар Дьокуускайга кэлбиттэрэ уже үрдүк үөрэххэ докумуон тутуллан бүппүт. Хойутаан кэлбиттэр. Онтон Ол иһин дьэ били фельдшерин үлэтинэн салгыы үлэлээри Министерство здравоохранения барбытыгар кинини Нам оройуонугар үлэ баар диэн ыыппыттар. Онно подругатынаан Елизаветалыын кэлэннэр Нам оройуонун главный бырааһыгар кэлбиттэригэр главный быраас бу Аппааныга уонна Бөтүҥҥэ миэстэ баар диэн Кинилэр онно ыыппыт. Это кыргыттар была били билбэт сирдэрэ буолан бэйэн кэрдэлэригэр жребий бырахсыбыттар. Ким ханна үлэлии барарый диэн. Аны мин ийэбэр бу Аппааны нэһилиэгэ түбэспит, онтон Елизаветаҕа Бөтүн нэһилиэгэ түбэспит. Кыргыттар дьэ үлэлэрин саҕалаан били ол сылларга глаукома ыарыыта сытыылаан турар кэмигэр күүстээхтик үлэтин саҕалыыр. Ону дьэ дэриэбинэни кэрийэ сылдьан бу ыалдьыбыт ыарыһахтарга барыларыгар күҥҥэ хаста даҕаны хаапыла кутан профилактическай үлэни ыытан били күүстээх үлэ түгэнинэн биир сылынан бу ыарыы хаптайар. Онтон Москваттан анал комиссия кэлэр бу глаукома ыарыыны туохтаан бэрэбиэркэлиир. Онно бу үлэлэрин сыаналаан махтанан барбыттар, хайҕаабыттар. Онтон Саха СССР төрүттэммитэ биэһин сылыгар республиканскай социалистическай куоталаһыыга бу мин ийэм заведующайдаан олорор балыыһата иккис миэстэни ылар. Онно ол ылбытыгар УАЗик массыынаны наҕараадаланаллар. Туйдара онтон уже үлэлэригэр чэпчиир былаадьы массыына массыынанан вызовка сылдьалларыгар игин буолат. Уонна бу оройуоҥҥа оройуон балыыһаларын икки ардыларыгар күрэхтэһиилэргэ бу Апаан балыыһата бастакы иккис миэстэттэн түспэт этэ диэн кэпсиирэ ийэм. Онтон кини Апааныга Кыһыл дэриэбинэни, балыйаны уонна Аппаананы көрөр этэ. Фельдшердиир этэ. Онно кэпсииринэн атынан айанныыр этибит, ол туохха вызовка ийэм барарбыт атынан барар этибит диэн. Ол саҕана транспорт аҕыйах буолаа диэн. Усена наһаа түбүктээх үлэлээх этэ. Уонна ол түмүктээх үлэлээх этэ диэн саныыбын даҕаны общественнай олохтон олох туора турбат этэ. Кини аҕыс төгүлүн Аппаан нэһилиэгин депутата, Нам улууһун Нам оройуонун туга эмиэ депутата этэ. Кини туруорсуутунан Аппааныга 25 миэстэлээх детсад арыллыбыта, сытар балыыһа салҕанан 10 куойкалаах буолбута. Аппааныга амбулатория арылларын ситиспитэ уонна бу Кыһыл дэриэбинэҕэ ФАП үлэлиирин ситиспитэ. Онтон ол үлэтин таһынан өссө культурнай массовай олоххо эмиэ олох сүрдээх активнай этэ. Кини монолог толорорун өйдүүбүн. Олох киһи дууһатыгар киирэн уйадытар гына толорбута. Ону били фестивалларга айымараннар аны лауреат диэн буолан кэлэллэр этэ дии. Ити үлэтин быһыга культураҕа Ону таһынан сценкаҕа оонньообута били Виктор Гаврильевич Кутяркинниин бу сэрии сылын саҕанааҕы эпизоду көрдөрбүттэрэ. Онно кини тулаайах кыыс ролун толорбут. Онно залга олорор дьоннор ытаһаннар бу оҕону аһынан ытаһыахтарыгар диэри олох оруолун күүстээхтик толорбута. Онно өссө элбэх били чабырҕахтарга да кыттар этэ, хорга осен активнай позициялаах этилэр. Онтон кини бу Аппааныга 20 сыл соҕотоҕун отон заведующайдаан олордоҕо дии, соҕотоҕун диэн буолта. Онтон 20 сыл үлэлээбитин кэннэ биирдэ бу быраас кэлэр. Онуоха диэри били бэйэтэ барытын биирдии гынан салайан салайан олорбута. Онто кини опыттаах үлэһит буолан опытыттан бэрсэн туох баар билиитин, көрүүтүн бу саҥа үлэһиттэргэ биэрэр истиҥ наставник этэ. Онтон Дьиэтигэр эмиэ даҕаны аллахай элбэх үлэлээх, эппиэтинэстээх үлэлээх, олох иллэҥэ суох курдук даҕаны дьиэтигэр туттан-хаптан аһа дэлэйэ, дьиэтэ ырааһа, хаһан успейдиирэ эбитэ буолла диэн бу билигин саныыбын ээ. Минньигэс баайы астаах булааччы, ыалдьытымсах, ыалдьыттар кэллэхтэринэ сөҕөөччүлэр хайа бу апрельне хебрин вызовтан кэлээт даҕаны уже аһа буруолаан буруоҕучуйан бэлэм сүрдээх сатыы киһи диэннэр наһаа астыналлар этэ. Уонна эмтиир били балыыһатыгар палаатаҕа сытар ыарыһахтар этэллэр үһү. Би эйигин көрдөхпүтүнэ, аҥардас эн мичилийэн үөрэн-көтөн киирэн киирэргиттэн биһиги доруобуйабыт көмүккэ диэри буолар диэн наһаа махтана саныыллар этэ уонна кини суох да буолбутун кэннэ элбэх дьоннор кини үтүөтүн уонна үлэтин иһин сыаналааннар наһаа махтанан кэпсииллэр. Астынабын ийэбиттэн. Кинилэр Оттон ити аҕаҕын кытта хайдах билсибиттэрэй, хаһан ыал буолбуттарай? Аҕам былаана аҕам кытта 1959 сыллаахха билсибиттэр, ото холбоспуттар. Холбоһоннор икки оҕолоохтор, уоллаах кыыстаахтар. Мин аҕам Дыргыйан саха уолугар олох көмүскэнэ уохтаах улахан бөлөөн кыраһыабай баайы киһи этэ. Кини туохха спортивнай күрэхтэргэ, тимас тардыһыытыгар, тустууга күрэхтэһиилэргэ кыттааччы, ситиһиилээх кэлээччи уонна ону таһынан культурнай массовай секторга эмиэ кыттааччы. Онно олоҥхо туруорбуттара. Кулуупка онно Ньургун Баатыр оруолун ситиһиилээхтик толорбута. Уонна бэйэтэ суолаҕа ыллыыр этэ, ансаамбылга ыллыыр этэ. Уопсайынан кини музыкальнай үөрэҕэ суох да буоллар мандаринаҕа, ити балалайкаҕа, гармошкаҕа уонна баяҥҥа сүрдээх үчүгэйдик оонньуур этэ. Уонна бэйэтэ баянын тыаһатта даҕаны астына-астына ыллааччы. Ол наһаа өйдүүр этэ баянынан. Саамай сөбүлээн ыллыыр ырыата ханнык? Тойбохой диэн ырыаны ыллааччы. Баяны иһигэ туттан аан ол Тойбохойу ыллаан диэретээччи. Ону таһынан кини общественник эмиэ этэ, ДНД чилиэнэ этэ, уонна эмиэ Аппааныга депутат хас төгүллээх буола сылдьыбыта. Ону таһынан уопсайынан бу Аппааны олоҕор иккиэн сүрдээх активнай позициялаах ыаллар этилэр. Ити Апрелия Николаевна үлэлиир бириэмэтигэр кинээ кытары үлэлээбитэ. Бу бастаан үлэлиир бириэмэтигэр коллектива бу быһалаахта. Бу былаана туран кини уопсайынан коллективыгар бииргэ үлэлээбит ити Мария Порфирьевнаны Александра Васильевнаны, Анна Геннадьевнаны, Анастасия Антонина Афанасьевнаны кытта үлэлээбитэ. Олору Александр сыаналыыр этэ уонна фельдшерынан ким Харлампьева Евдокия аҕатын аатын билбэтим өйдөөбүтүнэ ол кинини сүрдээҕин үчүгэйдик ахтар этэ. Уонна фельдшер Варвара баар этэ, Варвара Семеновна соседкабыт, ол кинилиин алтыһан үлэлээбиттэрэ. Ону таһынан бу били соҕуруу дойдуттан нуучча кыргыттара кэлэннэр үлэлииллэр этэ. Аны бу балар ол олоруллар дьыбы. Уонна бу Чупрова Елена Петровна, Дьяконова Мария Спиридоновна, ким онно буолан кыргыттара бааллар эбит ааттарын өйдөөбөппүн уже вот уонна уопсайынан сөҕөбүн хайдах инник ыарахан эппиэтинэстээх үлэҕэ үлэлииһиллэн барытыгар успейдаан кыттарын киһи билигин сөҕөр махтайар эрэ Мин бэйэм былаана дьоннорбун кинилэри тэн туоҕаламмын диэн. Бэйэм удьуоргун батыһаҥҥын. Оттон кинилэр курдук эмиэ общественник былаан дии. Бу Хатынарыы нэһилиэгэр Аппааныга Уонча сыл курдук саһарҕа түөлбэҕэ салайааччынан үлэлээбитим. Онтон бу туохха Рожина Евдокия Петровна күүстээх баайытык үлэлииллибитэ бэтэрээн сэбиэтинэн. Ону ыалдьан тохтоон хаалбытыгар бу нэһилиэк бэтэрээн сэбиэтин салайааччыта суох хас эрэ сыл олорбуттара дии. Ону хайда эрэ били дьоммун санааммын Бу нэһилиэк дьоно хайдах мээнэ олорон хаалаары гыннылар диэммин бу Юрий Иннокентьевичка киирэммин мин бэтэрээн сэбиэтэ буолан үлэлээн көрүөхпүн син дуо диэн киирэ сылдьыбытым. Онно киирэрбэр түөрдүөн биэс араастаатым. Аны Юрий Иннокентьевич эппитэ, баһаалыста үлэлээ диэбитэ. Аны били киирэммин үлэбин хаҕалааммын оттон бу уже 11 сыл бэтэрээн сэбиэтинэн үлэлиитим. Бу нэһилиэкпит үүнэригэр сайдарыгар дьоммут көхтөөхтүк олороллоругар оттон төһө кыаҕым баарынан үлэлиирим. Сөп онтон эһиги дьиэ кэргэн үгэс быһыытынан айылҕаҕа тыаҕа сылдьаргыта сөбүлүүр бөһө буолаа дии. О мин дьонум төрөппүттэрим эмиэ итини Айылҕаҕа дьонум наһаа сөбүлүүллэр этэ. Олох табаарыстарын кытта түмсэ түстүлэр даҕаны айылҕаҕа хайаатар да бараннар айылҕаҕа айылҕаны кытта алтыһаннар, оонньоон-көрүлээн сылдьаллара. Ол туохтара хаалбыт былаан мин эмиэ айылҕаҕа сылдьарбын наһаа сөбүлүүбүн, кэргэмминээн иллэҥ буоллубут да айылҕаҕа сылдьабыт, сир астыыбыт, умаабабын кытта өйдүүбүн ээ. Отоннуу барар этибит. Примерно нэдиэлэни быһа туох да уһун эбитэ турулла. Ити первый сентябрь буолуон иннинэ хайаатар даҕаны баҕар нэдиэлэ буолбата буолуо, аҕыйах хонукка да буолуо. Ханнык эрэ алааска бараммыт олох семьянан, хас да семьянан сытан отоннуур этилэр. Онно биһини дьараллар былаадьы, отоннооччубут. Ону туохха Төрөппүттэрин бу эһиги дьоҥҥут туох санааны тутуһар этилэрий? Нуччалыы эттэххэ девиз диэбит курдук. Мин дьоннорум дии. Оттон олох олох чиэһинэй буолары чиэһинэй үлэһит туох дьаххаһыыланна. Уопсайынан барыта үчүгэй өттүнэн өрүтүнэн эрэ кинилэр мин өйдүүбүн. Аны кинилэртэн мин холобур ыламмын эмиэ оннук олорон кинилэр ааттарын ааттатан ааттарын түһэн биэрбэт курдук гына олоротун. Оҕолорбун эмиэ оннук иитэбин. Мин убайым Сергей оҕолоро үрдүк үөрэхтээхтэр иккиэн Ваня кэргэнинээн история учууталлара, үс оҕолоохтор, оҕолоро саха гимназияларыгар үөрэнэллэр, кыралара Антоша икки аастаах, Женя буоллаҕына Васятынаан эмиэ куоракка бааллар. Женя буоллаҕына авиация гражданская авиация диэн онно үлэлиир Вася буоллаҕына силовой структураҕа үлэлиир оҕолордоохтор эмиэ үс оҕолоохтор эмиэ саха гимназияларыгар алтыс иккис бастакы кылааска үөрэнэллэр Онтон мин бэйэм икки кыыстаахпын. Улахан кыыһым манна Намҥа үлэлиир, НСШ-1-ҥа техника безопасности. Кэргэнэ буоллаҕына Тимофей Ленскэй нэһилиэккэ баһылык солбуйааччытынан үлэлиир. Уоллара быйыл бастакы кылааска киирдэ. Хаамай кыракый сиэммит. Онтон аччык кыыһым буоллаҕына Бүлүүгэ олохсуйда. Бүлүүгэ Кэргэнэ Бүөккэ Бүөтүр онно пожарнай авиацияҕа начальнигынан үлэлиир. Лена ыллаҕына пед колледжка эмиэ таһаарыылаахтык преподавателинэн үлэлии сылдьар. Үс уолаттардаахтар. Икки улахан уолаттар студеннар, аччыгый уол төрдүс кылааска үөрэнэр. Ону маннык диэн баарым мин Хаамай астынарым диэн улахан сиэммиттэн эбээтин туйаҕын хатаран медицинскэй СФУ-га медколледжка медбрат үөрэҕи үөрэнээччи. Ону хос эбээтин туйаҕын хос эбээтин туйаҕын хатаран өссө да үрдэтинэн быраас буолуоҕа диэн мин киниэхэ эрэгим улахан. Онтон орто сиэним буоллаҕына эһээтин курдук эмиэ спортивнай көрүҥҥэ күүстээх Ульян спорт өттүтүөрүнээдьэр спорт колледжка үөрэнээдьэрсин Ачи уоллара эмиэ спортивный кикбоксинга игин ситиһиилээхтик күрэхтэһэр, үөрэнэр, үөрэхтэригэр үчүгэйдэр. Мин оҕолорбунан киэн туттабын, бары үрдүк үөрэхтээхтэртэн, олоҕу кытта тэҥҥэ хааман ситиһиилэрдээхтэриттэн уонна дьоллоохтук олороллоруттан астынабын киэн туттабын. Сөп. Оксана Ивановна, эн бэйэҥ эмиэ бу балыыһа эйгэтигэр үлэлээн бу ийэн суолун эмиэ батыһыҥҥын инникитээҕин дьэ. Мин балыыһаҕа үлэлээбитим уже 43 сыл буолбут эбит. Бу инфекционнай отделениеҕа билигин да үлэлии сылдьабын. Туохха эппэтэхпин дии маамам 46 сыл үлэлээбит балыыһаҕа. Кини барыар диэри бу инфекционнай отделениеҕа старшай сестринэн үлэлээбитэ. Ону Кинини сүрдээҕин эмиэ санаан ахтан аһааччылар. Хайа онуттан итиччэ өр өрө тутан бу нэһилиэккигин туһугар үлэлээбит киһини Андрея Николаевна аатынан өссө бу маннааҕы Хатыҥыры нэһилиэгэр Аппааны бөһүөлэгин амбулаторията кини аатынан аатынан Ити 2004 сыллаахха Хатыҥыры нэһилиэгин амбулаториятыгар Мин ийэм ийэбин учу били туохтааннар үйэтитэн үйэтитэн аатын үйэтитэннэр кини аатын биэрбиттэрэ онон мин наһаа астынабын ийэм аатынан амбулатория баарыгар Оччотугар эһиги бу аймахха хас үс үс көлүөнэҕэ баар эбит да үрүҥ халааттаах аанньаллар. Аха, оннук курдук. Оннук буолар үс көлүөнэҕэ барар буолааччы. Онон өссө да бара туруоҕа. Оннук. Ааха. Сөп. Онтон бу бэйэн оҕолорун аҕалара, олоҕун аргыһа Александр. Аа, мин кэргэним Александр Семенович бэйэтэ Покровскайтан төрүттээх. Ону биһиги туохха кини только ол Покровскайга төрөөн баран Намҥа кыра эрдэҕинэ дьонноро көһөн кэлэннэр уже нам олохтоон курдук буоллаҕа дии. Кини билигин пенсияҕа тахсыбыта уонна охраннигынан үлэлиир тэрилтэҕэ. Кини эмиэ сүрдээх активнай, туохха бу Аппааныга Сыдьаайа үҥкүү бөлөҕө баар, бальнай үҥкүү онно эмиэ ситиһиилээхтик онно кытта сылдьар. Эмиэ активнай позициялаах. Эн даҕаны туора турбаккын итиннэ ханнык сыдьаайыларга бааргын дии? Хадьаайыларга уһукпун. Биһи Усена нэһилиэкпитигэр элбэх көрүҥнээх туохтар бааллар. Түмсүүлэр бааллар. Ис тойуга, ити скандинавскай хаамыы туохтара итиннэ барытын арыйаммыт үлэлэтэ сылдьабыт. Билигин бу нэһилиэкпитигэр дьоммут доруобай буоллуннар диэммит доруобуйа группатын арыйдыбыт. Онно түгэнинэн туһанаммын бу местный администрацияҕа уонна музыкальная школа коллективыгар Анжелика Юрьевнаҕа уонна Чорон сынньалаҥ киинин үлэһитигэр Варвара Кирилловнаҕа бу биһиги дьоммут доруобай буолалларын туһугар үлэлэһэргитигэр махталбын биллэрэбин. Өссө даҕаны үүнэ-сайда туруун, үлэҕитигэр ситиһиилээх буолун диэн баҕа санаабын тириэрдэбин. Сөп, Оксана Ивановна көрөххө бу олох былыргы урукку хас сыллардааҕы, 60 сыллардааҕы хаартыска быһалаах. Бу ол саҕана 70 сыллардааҕы эбитэ дуу. Манна кулуупка ВИА баар эбит. Онно бу Иван Дмитриевич солист быһыытынан ыллыы турар. Аха, бу кэннигэр бу турар дьоннору билин хаартыскаҕа баары көрөн билэҕин да? Билбэт. Эбэтэн билэбин буолгана баран дьэ ааттан кыйан этэр кыйын бу Манна буоллаҕына Иван Решетников ол клавиатураҕа турар. Онтон бу баяҥҥа доҕуһулуу турар. Мен билбэппин честно. Ага, бу кинилэр сүрдээх түмсэллэр этэ уонна ырыаны өрө туталлар этэ. Туох аҕам буллаҕына межколхозстройга үлэлээбитэ. Тутууга. Онно буоллаҕына боруонна кини хааската дии, үлэлииллэр хааската. Ити бастакы таас оскуола тутуутугар үлэлээбитэ уонна ити икки этээстээх мас дьиэлэри туппуттара уонна өссө даҕаны элбэх туохтарга тутууларга үлэлээбитэ. Онон кэнники ити оһоллонон тохтоон бу Аппааныга балыыһаҕа рабочайынан кочегарынан үлэлээбитэ уонна билигин санаатахпына олох эдэр сааһыгар барбыта 54 эрэ сааһыгар ыарахан ыарыыттан барахтаабыта. Сөп манна буоллаҕына бу олох олукку хаартыска бу дьоннор манна кимнээҕин эмиэ бу бииргэ үлэлээбит дьон кытта туран түспүт эбит. Хаттан маны билбэт буолам дьэ. Папабын эрэ билэбин. Бу эһиги дьиэ кэргэн ыһыах бириэмэтигэр баһылаах. Бу айылҕа дьаларын сөбүлүүллэр. Бу хотуттан кэлбит бырааттаах балтым сайын аайы кэлээччилэр Сардаананы кытта Руслан уонна мин ийэбин аҕабын кытта айылҕа ити аллара туох сыыр бэйэбит сыырбыт аннытыгар күөл баар күөл барбытта эн ийэн аныгар сиэдэрэй күөл ойуунун туолар түспүппүтүн өйдүүбүн ити ойуур хойуу баайы этэ былыр үчүгэй туохтаата Сөп. Бу Апрель тулаайах диэтиҥ дии. Кини бииргэ төрөөбүттэр суохтар соҕотох оҕолор. Тулаайах. Кини бииргэ төрөөбүттэр төрдүөлэр этэ. Кини иккис оҕо этэ. Маамалара буоллаҕына били төрдүс оҕотун оҕолоноору бараахтаабыта. Ол барбытыгар били тулаайах хаалан хааллахтара. 14 сааһыгар тоҕойдохту. тулаайах хаалан хаалар. Онон били аҕа эрэ иитэрэ диэн ол саҕана эмиэ ыарахаттардаах этэ буоллар. Аны кэпсээччи Оны ол Булун улууһугар Булун улууһун Бороҕонугар айылҕата бу биһиги да айылҕабыт курдук хоту гынан баран биһи айылҕабыт курдук айылҕалаах үһү. Онно сүөһүнү аһы барытын иитэллэр эбит. Ону ынах көрдүү барааччыбыт диир. Ону били күһүҥҥү туохха тымныыга чараас таҥастаах атаҕын өлбүт оҥон кэлэн били ынах саҥа ахтаабыт сылаас сааҕыгар иттэрбит диэн кэпсээччи. Ол аата тиийиммит түгэммэт туохха олордохторо дии. Онтон ол кэнниттэн паапалара иккистээн кэргэн ылар уонна эмиэ оҕо этэн урсунан элбэх оҕолоох ыаллар буолаллар. Онтон ол ийэм ол биэһин алта сыллаахха үөрэҕин бүтэрэн уже туохтаан кинилэртэн тэйэн бу манна Нам улууһун Аппааны бөһүөлэгин төрөөбүт дойдутун курдук санаан олорбута. Аны туран бу оҕуруччута Аҕаа урут олордоллор этэ. Ээ, туоҕун кэпсээбэтэхпин дии. Хаамай олох иллэҥэ суохтар диэтим дии. Уонна сүөһүлээхтэр ыстаахтар этэ. Олох сүөһү сүөһү ас көрөллөр этэ, кууруссалара, сибиинньэлэрэ барыта баара. Ону хата успейдаан көрөллөр этэ буолла, көрөллөр этэ. Ону Паапам буллаҕына сылгылаах этэ, сылгытын була бэйэтэ миинээн айааһаан көрөрө, истэрэ уонна саахар иһин биэрэрин өйдүүбүн оннук ыҥырар саахар биэрдээнин кэлэллэр этэ. Олох домашний баар сылгылар этилэр. Ону маннык тугу өйдүүбүн өссө. Аҕам ата сүүрүк ат булбута. Ити Игнатий Игнатьевич билэр буолуохтаах кини сүүрдэр быһылаах этэ. Онно хаста даҕаны биристээх миэстэҕэ тиксэриллибитэ буоллата. Аха, уонна бэйэтигэр былааны ол атын сыарҕата туга барыта баар этэ. Ат тэрилэ барыта баар аҕалар. Онто тыгыгырдьа диэри көрбүтэ. Онтон ийэм былаана сүөһүтүн эмиэ барыар диэри до последнего көрбүтэ. Эһиги бу оҕолоргутун туох диэн саҥанан сырдыкка кэрэҕэ угуйаҕытый, иитэҕитий? Аты бэйэбит холобурбутунан дии саныыбын. Бэйэбит холобурбутунан дьиэ кэргэн эйэлээх олоҕунан Сырдыгы, ырааһы эрэ ыраҥалыы ыраҥалаан олорорбутунан холобур буолар дьиһэн. Сөп урукку бириэмэлэргэ эмиэ төннөн тиийиэххэ бу эһиги дьоҥҥо икки сиэттиспитинэн бу кулууп туох баар тэрээһиҥҥэ барытыгар сырыттахтара дии. Аны киэһээҥҥи били аһыллык хотон үлэтин иигин кэнниттэн репетицияҕа Репетицияна киһи буолар баҕар. Киһи репетиция барааччылар. Аны туран вызов кэлэрди, вызов буоллаҕына туран любое время суток кэлэр буоллаачы. Киһи хаһан баар время ыалдьар буолла. Онно Алаха түргэнник туттан-хаптан барааччыны хараҥаҕа мин хаста хаста даҕаны маннык батыһаммын доҕор буолбута буоламмын бассар этим. Ону Өйдүүнэ наһаа элбэхтэ оҥотоллор этэ. Особенно киэһэтин вызов наһаа элбэх буолааччы. Оттон күнүһүн да баара буолуон билбэт буолааччы. Ону ол диэбэккэлэр сүрдээх активнайдык олорбуттара. Репетиция оттон ол толору былыктарын ол аата күн аайы репетицияланыахтарын наада буолар Оннук. Бэрэ бу кинилэр бу бэйэлэрин төрөөбүт бу манна олорбут нэһилиэккэ эрэ буолбакка соҕуруу дойдунан эмиэ сылдьаллар эбит дии. Бу ханна туралларый, кимнээх кытары туралларый? Кимнээх кытта туралларын ытар кыаҕым суоҕуттан бу ийэм Москваҕа быһылаах дьэ. Уонна Кисловодскайга усенан сайынын Бараллар этэ, туох сынньана Кисловодскайга ити ичигэс дойдуларга. Ону миигин кыра диэн илдьэ барбаттар этэ, наһаа хомойор этим. Убайбын илдьэ барааччылар, ол иһин ити хааскаҕа көрдөхпүнэ барытыгар кини эрэ баар. Мин иҥэн хомойооччубун миигин илдьэ барбаттар, эн кыраҕын диэн хайан кэбиһээччилэр. Бу эмиэ эһи маамаҕа били күөл олорор күөлүн суол аттара. Ити хомуһун көрдүм, маннык хомус билин суох Сөп бу күөлгэ бу урукку оҕолор диэбиккэ диэри бу Сиэдэрэй күөлгэ оҕолор күөгүлүү киирээччилэр. Күөгүлээ мин түүнүһэ күөгүлээччибит. Өссө луокканнан хатааһылааммыт иһин мөҕүллээччибит. Аны костер оттон бараммыт били маннык кыракый туохтар диэн балыктары тутан бараммыт мундулары тутан бараммыт жаарылыы жаарылыыбыт маннык үтэбит сииппитин өйдүүбүт уонна хортуосканы оттон эбэһээтиннэ үтэр этибит. Бу эн олороҕун да? Аа, ити мин убайбынаан олоробун, маамам. Иван Дмитриевич уҥуоҕунан бу саха уолугар бөдөҥ санаан ол курдук эн эмиэ бу сахаларга бөдөҥ дьахтар Онтон ийэҕит Апрейканна уҥуоҕунан кыра Кыракый этэ. Аны күлээччилэр күлээччибин үтэбин маама кыра баҕайы мин улахан баайыбын диэммин анан аҕам курдук улахан буллаа дии диэн хайааччылар мин эмиэ кыра буола миниатюрнай буолуохпун наһаа баҕарар этим кыаттарбатаҕа улахан буллаам дии Эһиги бу ыал буолан олорбуккут хас буолла? Аҕабын икки сылаахха холбоспуппут. Ырааппыт. Ыраатта Уже Сөп. Ити алҕас бу аныгы үйэҕэ бу ситимҥэ сотовай төлөпүөҥҥэ Инстаграм диэн, WhatsApp диэн, статус диэн, Телеграм диэн. Онно алҕас итиннэ киирдэхпинэ бу эһиги дьиэ кэргэнинэн тыаҕа сылдьаргытын, ханна сылдьаргытын сырдатан олороҕун дьэ. Онно көрөн аһарааччыбын. Туох даҕаны ол иккиэн били арҕыспат доҕоттор игирэлэр курдук иккиэн Александрдыын наар иккиэн сылдьаҕыт ону таһынан били эн үлэлиир коллективкын кытары эмиэ. Оннук би усенан эйлэх пай коллективпыт диэххэ тыа буолан туохха буоллун барытыгар бииргэ сылдьабыт уонна мин кэргэминээн эмиэ били эн эппитин курдук игирэлэр курдук арахсыбаккабыт сылдьабытын Соҕотоҕун ити мунньахха иһин куоракка иһин киирэн иһэр буоллахпына ол суопар биирдэ биир суопар көрбүтэ. Билэр киһи. А где половина диэн тоҕо соҕотоҕун бардыгыный диэн нас иккиэн барааччыппыт диэччи. Аны наа мунньахха соспо буолла. Онтон биһи осеннан семьябыт эйэлээх эйэлээх баайдык олоробут. Бэйэбит баҕа туохпутунан Баҕатынан ханна баҕарбыппытынан барыбыт кэлэбит диэбит курдук. Сүрүбүт аспыт суох, сүрэ уохтанна эйэн көрсүппүт дии. Ол оннугар үнэйини кыайа-хото тутар буолааччы. Онтон сибэккини олох доволиһабын. Онтон туохтары хортуоска, хаппыыста, оҕурсу эмиэ төһө кыах баарынан ыһабыт. Аны туран көрдөххө бу эһи иккиэн сыһыаҥҥытыттан да көрдөххө эйин кытары тэбис-тэҥҥэ дьиэ ис-тас үлэтигэр тэбис-тэҥҥэ сылдьар. Ээ тэҥҥэ сылдьар тэҥҥэ сылдьар. Тэҥҥэ сылдьаҕына өссө сороҕор оттор баһыйар буоллаа дии оҕуруоппун большинство кини көрөр. Дьиэ иһинээҕи сибэккилэрбин манна диэн эттэххэ кини көрөр истэр, тутар-хайыыр. Мин буллаҕына олордооччунан сылдьабын. Сөп. Онтон бу культура эйгэтэ киирдэххэ ити ииһи таһынан, ити үҥкүүлүүргүтүн таһынан ырыаҕа төһө чугаскытый? Холобура иһитэрбиттэргит иккиэн бу хаасканнан да көрдөххө уонна мин оҕо сылдьан өйдүүбүн, кинилэр ыллыылларын сыанаҕа ылбыт туралларын өйдүүбүн. Ырыаҕа чугаскыт дуо? Наһаа баҕарабын ыллыахпын сөп уонна хатаан ыллаабаппын. Оттон слух баар курдук гынан баран сыанаҕа таххар ыллыыр эмиэ олоҕотун эйгэ батта. Оннук сыанаҕа биирдэ хааннар таххар ыллыыртым уонна миэнэ уотаҕа эбитчи мин хайаабытым аккаастаммытым диэххэ бэйэм мээнэ ыллыыбын оттон оннук боростуойдук. Хатаан оннук улаханнык ыллаабаппын. Оҕолоргутугар сиэннэргитигэр баар оҥор. Аатын уолаттар үчүгэйдик ыллыыллар, оттон эмиэ оннук улахан туохха тахха иликтэр гынан баран эмиэ туох культурнай тугу хайыыллар, кытталлар. Сөп, Оксана Ивановна, бу бэйэн дьонун уонна бу оҕолорун дьиэ кэргэнин туһунан кэлэн бу тэттиктик сырдаппыккар махтанабыт. Бу үлэһит бу быйылгы сыл үлэ сыла дьиэ. Онон эһиэхэ бу дьиэ кэргэҥҥэ оҕолоргутугар, сиэттэргитигэр бу этэҥҥэ буолууну баҕарабыт. Аха. Уонна Бу үчүгэй иккиэн олорон түспүт хааскаҕыт баар дии. Аха, манна бу олох Ити мин юбилейбэр быһах. Уонна иккиэн сааскытынан араа-барааҕыта бу биир Түөрт сылаҕа да буоллар мин албыт костюммаҕа Уонна бэйэбэҕитин ситэрсэн биэрэр эбиккит. Бу кырдьы кырдьыбыккытын, санаа-оноо ылбытын тахса дьүһүмүтүгэр көрдөрбөт эбиккит. Онно этэҥҥэ сылдьаргытыттан биһиги үөрэбит. Аха, онно дьоллоох буолун. Махталбын түгэнинэн туһанаммын бу эйиэхэҕэ махталбын билэриэхпин баҕарабын маннык дьону сырдатан, үйэтитэн, кинилэр олохторун тыыннара уһуур балаадьы били умнуллубакка туохха история хааллараргытыгар махталбын билэрим.